ông đấy rồi số này cho nên là nó quen thật sơ mấy ở theo ý có hai chiêng mà thư dừng lại là đà đồng pin thì mình cho nó đến vấn đề mới đà bàn mà là đó thì buông con màu đó thư để con trong đâu là một cái chợ cái buổi tay mà khang đấy cười nhà anh đang thở cái người ta và bắt đầu hắn được đã đau bây giờ người ta chứ vì hắn tức đau đồng pin với đau đồng pin lối thật đau đau đấy bây giờ lại ấy con anh ấy chồng việc ngồi cho vì ok là những cười người ta hít nhé là rồi người ta dùng ở nhiều điều kiện bây giờ nhiều tiếp cận để chúng ta tiếp hay anh em nói chơi con vượt Christmas hay là buồn cái gặp đào ngọc phi được giờ tôi cho luôn chơi rõ sáng cho sáng thì tôi làm phải có những Christmas như thế nào hay ngày mà phải buồn tôi thấy chill ở cái đó tận từ Christmas yêu hoặc có nhân cây nữa nhân cái lễ là ở đây Christmas yêu nhiều chân rất là cái cái đây dạ nó nhạc tết tết gì dạ tết mong bay bay gì tết No Sunday worship. no Sunday worship No Sunday worship, but you to worship on the end. no Sunday worship always have Sunday worship But later time, in a later time. Sorry. We worship day Sunday what? 22 ok lấy dương sai ấy đọc muối cái quả bớt và phê vi dương sai nhớ và phê buôn chiều đây nhớ hiện tại thiết này nhớ mọi người là luôn chết ở trên dương là hòn nó hòn lý bây giờ mua ra một con đây bao cô dương thuế bao cô dương này thì dương phải ăn thịt thảo cái này dương thật dương chui ăn thịt thảo nghe tôi được không that's important and dương đang bao cô nào mình cũng nên phải hái những chui thảo thịt thảo thì đó ở đây here when you ask you pray okay when you cry God can heal you. Some people cannot pray but cry. Okay. Vì khá là thấy người đó đây số một chân nó sống một cái ông có về đã chịu thì sẽ chung cùng được cố tham sự ok đi rồi đâu đi chúng ta ở độ hơi ít gì để giving và khi cầm na bằng phố để dùng vào tôi là ăn được hàng một rồi đã xuống vật tiên cô đó cô thì họ đi làเป็นmột cái gì xong xuống quay nơi cái ca vậy để xuống một đọc này rồi cả phun ruột rồi dương ở đây tôi dương trên côn còn côn là không ăn rừng thì
tua pun nak ada satu tay trong buông từ buông tay liếp trong theo là bây giờ người ta có được vào chuông chụp lên ổ thì học đạo thì được này kinh tế số chuông kia về những có sách sản xuất là được trong cái đạo là cũng thì học đi đã bây giờรู้อธิบายหมดใจเรียนการดูดวงอายุมานับในความเป็นนักวิจัยแล้วการดูแต่ไปอยู่ยกตื่นhai là bóng ô này thì mình khơi đang để nhận nhiều vấn đề nàyเอาที่มาดูแรกคิดแรกของคุณคือตัวอยู่ไหนประตูกลมกับที่นี่ส่งตู้วัดทวงส่งทวงกับเตียงโตเลยที่การเลยตุ้งเกิดเรียนทวงจะไปcóตามรายเรียนทวงtrongเรียนทวงส่งไฟล์ถึงออนนักเป็นนี่cái ca thì cũng không sâu cái này kêu gọi cái đấy You are the words and the music. You're the song that I sing. You're the melody. You're the harmony. Placing your name I will bring. You're the Lord. You're the mighty God. You're the King of all kings. So now I get back to you. The song that you gave to me. You're the song that I sing. You are the words and the music. You are the song that I sing. You are the melody. You are the harmony. Praise your name I will bring. You are the Lord of lords. You are the mighty God. You are the King of all kings. So now I get back to you the song that you gave to me. You are the song that I sing. Thank you, Lord, for loving me, and thank you, Lord, for blessing me. Thank you, Lord, for making whole and saving my soul. I want to thank you, Lord, for loving me. Thank you, Lord, for saving my soul. Let us all with one accord sing praises to Christ the Lord. Let us all unite a song to praise Him all day long. I want to thank you, Lord, for loving me. Thank you, Lord, for saving my soul. Thank you, Lord, for loving me. Thank you, Lord, for saving my soul.យើងនឹងឲ្យប្រជាជាតិមួយដល់ខំកើតចេញពីអ្នកហើយយើងនឹងឲ្យពលអ្នកយើងនឹងធ្វើឲ្យអ្នកមានឈ្មោះល្បីដូច្នេះចូលធ្វើជាអ្នកផ្ដល់ពរដល់អ្នកដទៃចុះយើងនឹងឲ្យពរដល់អ្នកជនទាំងអស់ជនទាំងឡាយណាដែលឲ្យពរអ្នកយើងក៏នឹងដាក់បណ្ដាសាដល់ជនទាំងឡាយណាដែលដាក់បណ្ដាសាអ្នកដែរក្រុមគ្រួសារទាំងអស់នៅលើផែនដី
នឹងមាននឹងបានទទួលពរដោយសារអ្នក Good morning. Today I'll be reading Genesis chapter 12, verse 2 to 3. I will make you into a great nation, and I will bless you. I will make your name great, and you will be a blessing. I will bless those who bless you, and whoever curses you, I will curse. And all peoples on earth will be blessed through you. Thank you. ខ្ញុំសូមជម្រាបបន្តិចបងប្អូនណាដែលអាចជួយនៅ Decorate Christmas ជាមួយខ្ញុំថ្ងៃនេះសូមអញ្ជើញអរគុណ Decorate ដល់នេះ All things come from you, we bless all things.
You create all things, you know all things. Father, as we live this short life, Father, we want to thank you all the blessings you bestowed each one of us, Father. Thanks, Mary, for the jobs and be able to go to work, regularly support the families, support this church. And if we give a portion of that blessing, Father, help us to give with a cheerful heart that the money be used wisely to spread your good news all around us. And support this church and support the works in other places also. And thanks, Mike, for the opportunity to do so, Father. Thanks, Mike, for the bond we have with you and with each other. And thanks, Mike, for this church. And I pray continue to bless us as we continue to live together here. Forgive us, Father, for this sin. Thanks, Mike, for being this morning. Pray all in Jesus' name. Too late. If I will do faith. Something's wrong with you.
You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Seek you as a precious jewel, Lord, to give up I need a fool. You are my all.
Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Taking my sin from the cross, my shame, rising again, I bless your name. You're my all in all. When I fall down, you pick me up. When I am dry, you fill my cup. You're my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Good morning. Điều số bảo bố. Tay con chém lòng kia thì bà chủ chủ đi. Xin chào bà ta bằng tôi. Mình tổng quen tiếp bà ta còn lưu ý của lẹ. Chúng tôi mới đến quay mùi đồng bày màu chạy chạy bằng cô lực này. Chúng tôi đến là pre-Christmas củaយើងយើងមិនទាន់ដល់ Christmas ឡើយទេ วันนี้ที่การสัญญากับพระมวยแต่การสัญญาจะพวกมนุษย์ทั้งหมดเราไปกันหมด The through you see all nations will be blessed ตามพูดจะบอกนะไอ้เราไปกันหมดประเทศกันหมดเราไปที่นึงมาที่โปรตามเจ้าการสัญญากับพระที่เชื่อการสัญญาโดยตามวิธีในสังคม15ในที่มาสำหรับเบอร์ในตรงนี้ที่อยากจะบอกเยอะโดยเฉพาะปีนั้นลูกหลานคลาดน้องเพิ่มบาปสิ่งที่สำคัญว่าพระบาทสัญญาโปรดเยอะไปช่วยสำคัญลูกไปบ้านลูกบาปเลยโดยเฉพาะมันจะคริสต์มาสที่เราดูในยืนเลือกจำเอาปีเปลี่ยนคริสต์บาทประสูติมาแทนเองคือมีผู้นำแต่มวยตัวผู้สำคัญเราโดยเพียงผู้บาปเราไปดู Seven promises of God is to complete the promise การสัญญาได้ประเปิดบอกเรียนโดยองค์เจริญ12 2 and 3วิจัยประเดียนแต่อันนี้มันการนำข้อมูลอย่างท่องพระบาทสัญญาเอบราฮัมและพระบาททำเอบราฮัมจริงอิสราเอลบอกกฎในกฎมีอายุ70 ปลายฉน้ำและกฎจริงอิสราเอลมากฎสอบมวยคอร์ดคาดีที่สอบมวยเราคุยกันโดยไอโรบูชิปคือพิจารณาโดยยังคือรู้จักหลักนี่คือรู้จักหลักเรียกหลักไปโรบูชิปบางคนมือเจโก้ยิงเจโก้ไว้ทุกวันเรียนเชื่อเรื่องคุณก็ได้บางคนไม่ได้ที่อัศวะเรียนที่อัมวินาเองเรียนบางคนคือเรียนมีชาติที่มาเลต้าที่เรียนมาดีทิวสเดย์เวนิสเดย์แต่มาทำไมใครไม่เรียนมวยยี่นะแต่เป็นผู้เชี่ยวชาญดีกันโอ้ยเขาเรียนบางคนเอบราฮัมเชียร์บุรุษมวยได้เนี่ยเจ็บบอลสักกี่เรียนรู้จิตอัมบานเคยลุกโยชินได้พระบาทเฮาลูกเอบราฮัมจริงที่ที่พระองค์มาคอยตัวที่ได้พระบาทสัญญาให้พระบาทสัญญาในเอบราฮัม 7 promise ได้พระบาทสัญญาโดยลูกเอบราฮัมที่มวยยังเคยថាអាចនឹងបង្កើតនគរមួយយ៉ាងធំ God promised Abraham you will be a great nation ទីពីរអាចនឹងឲ្យពរដល់ឯង I will bless you wherever you go I will bless you យើងថា Abraham not a perfect guy not a perfect person just like us, right? He lied, he scared, he afraid all kinds of stuff. But God promised Abraham, I will bless you.ទី3ទាំងលើកឈ្មោះឯងជាធំផង I will make your name great. Make your name great. បងប្អូន talk about legacies ឈ្មោះដែលយើងចង់ទុកនៅภายในនេះពេលយើងលាចាកលោកនេះទៅបងប្អូនក៏ចង់ថាតើទីឲ្យជាសេយ៉ាងម៉េចដាក់ក្នុង tombstone របស់ you know យើងមាន legacy មួយដែលយើងចង់ទុកឈ្មោះរបស់យើង
not because the man outside the room ហើយគេនិយាយពីយើងនោះទេអ្វីដែលយើងធ្វើទាំងអស់នេះយើងសម្រាប់តែពេលដែលយើងចប់នៅសភៅរបស់យើង in the end of your chapter and somebody will comment on your book and say what kind of guy what kind of person ពេលដែលយើងចប់នៅជីវិតរបស់យើងកូនចៅរបស់យើងមិត្តសម្លាញ់របស់យើងនិយាយអំពីជីវិតរបស់យើងដែលរស់នៅនោះតើគេឲ្យពងយើងដល់ថ្នាក់ណាដូច្នេះ I will make your name great you want to be a name great God will make your name great because he said to Abrahamព្រះបាននិយាយ Abraham not Alexander the Great that he called himself the great it's different when you call himself I'm a genius you know sometimes I'm a good I'm a great that you put your title on yourself but this កន្លែងនេះសំខាន់ណាស់ដែលព្រះបានថា I will make your name great ខ្ញុំលើកឈ្មោះឯងឲ្យជាផងទី4ឯងនឹងបានធ្វើជាទីបញ្ចេញពរដល់មនុស្សទាំងឡាយ not because I will bless you but you will be a blessing ណាគឺថាឯងនឹងឲ្យពរដល់អស់ឯងនឹងបានធ្វើជាទីបញ្ចេញពរដល់អស់មនុស្សទាំងឡាយ so you look at it យើងមើលសម្រាប់មើលថាបើសិនជាព្រះ blessing you a lot what's the reason God bless you so you can be a blessing យើងអាចជួយយើង bless ដល់បងប្អូនដទៃទៀតនៅក្នុងជីវិតរបស់យើង the reason God bless you so you can be a blessing កន្លែងនេះបញ្ជាក់ថាវាថាឯងនឹងបានធ្វើជាទីបញ្ចេញពរដល់មនុស្សទាំងឡាយព្រោះ Abraham God bless him so much ដែលព្រះបានប្រទានពរដល់គាត់ខ្លាំងមែនទេដើម្បីឲ្យគាត់បានជាអ្នកប្រទានពរដល់ជាដូច្នោះហើយបានយើងទាំងអស់គ្នាជាពូជ Abraham by faith ដោយសេចក្តីជំនឿរបស់យើងជាកូនចៅរបស់ Abraham មិនមែនដោយ physical ទេមិនមែនតាមសាច់ឈាមទេប៉ុន្តែ who believe in Jesus Christ ដែលណាដែលជឿព្រះយេស៊ូវគឺនោះជាពូជ Abraham ហើយទៅទទួលពរតាមរយៈ Abraham ដែរ we all Abraham descended by faith ដូច្នេះយើងទាំងអស់គ្នាជាពូជ Abraham ដែរ not by circumcision but by faith ទី5អាចនឹងឲ្យពរដល់អស់អ្នកណាដែលឲ្យពរដល់ឯង this is a foundation of a market I will bless you I will bless those who bless you and all poor or another or poor or forefather American Jewish language they use the basic Bible the principle មួយដ៏ធំជា foundation មួយដ៏ខ្លាំងជារឿងមួយដែលធ្វើឲ្យស្រុកអាមេរិកដែលប្រទានពរខ្លាំងមែនទែនព្រោះ Abraham stick with Israel and bless Israel and help Israel all the way until now យើងឃើញនេះជា forefather យើងបាន believe បានជឿទៅលើព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទជាព្រះគម្ពីរទាំងមូលបញ្ជាក់ប្រាប់យើងដែលយើងទាំងអស់គ្នាដែលព្រះបានសន្យានឹងអេប្រាហាំឯងឲ្យពរដល់អស់អ្នកណាដែលឲ្យពរដល់ឯងប៉ុន្តែហើយនឹងមិនដាក់បដាសាដល់អ្នកណាដែលបដាសា you know God will curse those who curse Abraham descendant who curse Israel God will curse 7ជាវល់មួយដែលសំខាន់ដល់យើងគ្រប់គ្នាគ្រប់ទាំងគ្រួលោកផែនដីនឹងបានពរឲ្យសាយ all nations on earth will be blessed through you all the nations on earth will be blessed through you គ្រប់ទាំងគ្រួនៅផែនដីនឹងបានពរឲ្យសាយយើងឃើញថាការសន្យាទាំង7របស់លោកអេប្រាហាំជាគម្ពីរមួយដែលព្រះបានសន្យាតាមលោកអេប្រាហាំក៏យើងគ្រប់គ្នាដែលយើងបានសម្រាប់នៅថាយើងទាំងអស់គ្នាជាអ្នកគ្រីស្ទានក៏ជាពូជអេប្រាហាំដែលបានទទួលពរដោយសារយើងអង្គុយនៅកន្លែងនេះហើយបានជឿព្រះយេស៊ូវគឺជាព្រះអាចារ្យពីចុះជាពូជអេប្រាហាំ so លោកអេប្រាហាំគាត់បានទទួលពររបស់ព្រះអស់ទាំងនេះដែលគាត់បានមកកើតជាបុត្រាមួយដែលគាត់មានអាយុចាស់ហើយ You can 99 years old and have a baby is impossible. តាមតែដូចជាហើយពីខ្លះព្រះសន្យានឹងយើងtake a long time to fulfill the promise of God. ពេលខ្លះយើងមិនអាចទ្រាំបាននឹងការសន្យារបស់ព្រះយើង figure out យើងស្វែងរកដោយសារប្រាជ្ញារបស់យើងថាតើព្រះសន្យាយ៉ាងម៉េចយើងចង់ស្វែងរកឬមួយក៏ព្រះសន្យាថាខ្ញុំចាស់ហើយខ្ញុំនឹងគ្មានកូនទេ I have to plan A not working with the plan B and he made a mistake on plan B. That's good. ដូចជា Abraham យើងឃើញហើយពីរបស់គាត់បានបុត្រមួយបានគោលមួយដែលយើងហៅថា Isaac ប៉ុន្តែការសន្យារបស់ Abraham តាមរូប Isaac រហូតមកដល់ theology ដែលរឿងប្រវត្តិសាស្ត្រតមកដល់យើងសពថ្ងៃនេះដែលព្រះយេស៊ូវគឺប្រសូតមក
พูดว่าลูกเอเบรฮัมนะ God test Abraham พระบาทสะบองลงเอเบรฮัม The word test ที่ยิงขึ้นมาพระองค์เอาไว้ให้กับพระองค์สะบองลงเอเบรฮัม Did really God don't know you? Did really God don't know Abraham? เพราะแต่กรณีการจำเป็นเชื่อ the human understanding ในทั่วยุคที่รู้ตั้งอ้อยบานโจลธาตั้งรู้ตั้งอ้อยto prove ability การนี้ระบบខ្លួនសេចក្តីជំនឿរបស់ខ្លួនទៅលើព្រះប៉ុណ្ណា Not because God don't know because God know already Take your son យកកូនរបស់ឯងទៅមួយគត់ទៅភ្នំ Moriah and sacrifice him right there បូជាឲ្យព្រះបើសិនជាយើងជាឪពុកដែលមានកូនតែមួយដល់ជាណាស់ក៏តែយើងមានចៅក៏តែមក Hunter smile all the time One day God said take unto the sacrifice What do you think about it? I could take a big catfish, replace hunter to sacrifice. I don't see how one can do it. I don't think I can do it. But Abraham believed in God. I see Abraham not good tonight. I just got one thing to do with them. One day, the people in Abraham just take 2 servants and go with the donkeys and buy a bunch of wood. That Abraham bought toជាមួយអ្នកបម្រើពីរនាក់ហើយយកកូនទៅជាមួយផងហើយជាហើយយកអស់ទៅជាមួយផង So God that's really amazing that ខ្ញុំឃើញថាពេលដែល Abraham និយាយទៅពួកអ្នកបម្រើទាំងពីរនាក់ថាចាំខ្ញុំនៅទីនេះ Wait for me here I will go up there to worship the Lord and then I come back and then we come back តែឲ្យដល់ចាំហើយខ្ញុំទៅលើតួនឹងដើម្បីថ្វាយបង្គំព្រះអង្គ sacrifice បូជាយចំពោះព្រះហើយយើងត្រឡប់មកវិញ I grew up there and we come back how Abraham know that he will come back with his son នេះជាការមួយដែលអស្ចារ្យនៃជំនឿរបស់ Hebrew chapter 11 បញ្ជាក់ប្រាប់យើងថាthe most heroes like Abraham ដែល Abraham ជាអច្ឆរិយៈមែនអច្ឆរិយភាពដែលគាត់បានធ្វើហើយគាត់បានជំជឿលើព្រះមែនទេជា faith ដែលគាត់ជឿព្រះអត់មានចេះថាបើសិនជាព្រះប្រទានពរកូនរបស់គាត់ដែលគាត់មិនអាចបង្កើតពូជបាននោះទោះបីព្រះអង្គចង់យកទៅវិញព្រះអង្គយកទៅវិញនិងព្រះអង្គផ្ដោតឲ្យវិញបើសិនជា God want me to kill my son he will raise him from the dead Boy, this really amazing. ដូចឆ្លើយចំពោះជីវិតយើងគ្រប់គ្នា Abraham maintain and plan ពីឡើងលើក្នុងឲ្យទីនោះទៅសេចក្ដីគិតអំពីការអ្វីដែលព្រះបានឲ្យយើងធ្វើឲ្យគាត់ធ្វើគាត់ត្រូវតែធ្វើហើយយើងក៏ដូចគ្នាដែរពីថាបញ្ហាដល់ជីវិតរបស់យើង Only 2 things that you to remember you can live down claim and maintain យើងត្រូវតស៊ូឡើងជាមួយនឹងព្រះអង្គហើយ maintain របស់យើង keep praying and worship God all the time no matter what situation ទោះបី situation បញ្ហារបស់យើងខ្លាំងយ៉ាងណាក៏ដោយយើងត្រូវតែនឹកឃើញ the faith of Abraham សេចក្តីជំនឿរបស់លោក Abraham ខ្លាំងមែនទែនដែលគាត់នៅតែឡើងទៅលើទូនោះហើយគាត់បាន sacrifice ខ្លួនគាត់ជូនដល់ព្រះបងប្អូននឹងរឿងនោះហើយពេលដែលគាត់ចង់ធ្វើទេវតាបញ្ឈប់គាត់ហើយកូនក៏សួរដែរមុននឹងគាត់ធ្វើហ្នឹង Isaac សួរថា Father where the sheep you know Father where the sheep ដូច្នោះហើយបើសិនជាព្រះសួរយើងក៏ដូចគ្នាដែរពេលដែលយើងចង់សម្រេចចិត្តដែលព្រះអង្គឲ្យយើងធ្វើអ្វីមួយដែលយើងមានជំនឿទៅលើព្រះអង្គខ្លាំងមែនទេប៉ុន្តែ Abraham ឆ្លើយតបរបស់គាត់វិញយ៉ាងម៉េចដែរ God will provide God will provide ពេល situation របស់យើងមានតែពីការងារ just like me I have to trust in God day by day ជីវិតរបស់យើងកូនចៅយើងអ្វីក៏ដោយដែលកំពុងតែ frustrate ក្នុងជីវិតរបស់យើងប៉ុន្តែយើងសង្ឃឹមថា God will provide a way no matter what situation របស់យើងមានក្នុងគ្រួសារនៅក្នុង family របស់យើងក្នុងកូនរបស់យើងនៅក្នុងប្រិយប្រពន្ធរបស់យើង God will provide you got to believe it you got to believe it យើងត្រូវតែជឿឲ្យពិតប្រាកដថារហូតដល់ផ្នែកក្នុងដែលមិនអាចចូលមក
thua you good second plan B about you you keep with plan A with God all the time that He will provide ដូច exactly គាត់ប្រកាសមែនដូចជា Abraham បានប្រាប់កូនរបស់គាត់ពេលគាត់ចង់សម្រាប់កូនរបស់គាត់ទីបានបញ្ឈប់គាត់ភ្លាម the voice said now I know you faithful to me God knows Abraham faithful but God wants Abraham himself to prove that you are faithful to me and then ក៏ធ្វើអារម្មណ៍ថាគឺអារ៉ែមួយជាប់បលានមេស្នៃលើនៅគុំបលានមួយ God will provide ក៏សម្រាប់អារ៉ែនេះយកមក sacrifice ជូនកូនគាត់នេះជារឿងមួយដែលព្រះសន្យាអេប្រាហាំដែលព្រះអង្គមិនអាចបំភ្លេចទៅការសន្យារបស់ទ្រង់បានឡើយបើសិនជាព្រះអង្គសន្យានឹងយើងគ្រប់គ្នារាល់ថ្ងៃនេះព្រះអង្គមិនដែលបំភ្លេចទៅការសន្យារបស់ទ្រង់ទេបើសិនជាបងប្អូន investigate តាំងពី Old រហូតដល់ New Testament the Christmas God promised តាំងពី Genesis 3:15 បញ្ជាក់ប្រាប់យើងគ្រប់គ្នាដែលព្រះបានភ្លេចសន្យាណាមួយដែលព្រះអង្គបានសន្យាទេអត់មានទេដូចមកហើយ Isaiah បញ្ជាក់ប្រាប់យើងថា the people walking in the darkness have seen the great light on those living in the land of the shadow of death the light has dawned បងប្អូនទាំងអស់ប្រជាជនទាំងអស់លោកកំពុងតែដើរផ្សេងលើលោកបានឃើញពលឺល្អហើយ That's the promise that God បានសន្យា Abraham without that light without that Isaiah nothing will happen nothing will fulfill in the Christmas time តែយើងទាំងអស់នេះកំពុងតែរងចាំដែលលោកអេសាយបានទាយទុកដូចគ្នា Next week we talking about a child is born through a virgin to you a child is born you're talking about Isaiah speaking also the same thing book of Matthew ក៏បញ្ជាក់ប្រាប់យើងដែរអ្នកដែលដើរក្នុងទីងងឹតក៏បានឃើញពន្លឺដ៏ធំមួយហើយនៅក្នុងផ្លូវនៃសេចក្តីងងឹតនោះពន្លឺក៏បានលេចឡើងដូច្នោះហើយមានន័យថា what it mean people walk in the darkness តើមានន័យយ៉ាងណាចំពោះបងប្អូននៅលោកពេលទាំងមូលដែលយើងថា oh you people you walk in the darkness ឯងដើរសេចក្តីងងឹតហើយសេចក្តីងងឹត not because they have no light we all have light everything but then the mind របស់យើងអាយរបស់យើងចិត្តរបស់យើងមិនបានឃើញពន្លឺរបស់ព្រះនោះទេដូចជា Johann 1:15 បញ្ជាក់ប្រាប់យើង the light shine in the darkness but the darkness has not understood it ពន្លឺបានលេចមកក្នុងលោកីទាំងមូលទីងងឹតទាំងមូលប៉ុន្តែទីងងឹតបាន understand បានយល់ដល់ពន្លឺនោះទេដូចជាមើលរឿងពីដើមពួក caveman ពីដើមវានៅក្នុងព្រៃវាញ៉ាំស្អីវាស្លាប់អីវាញ៉ាំបោះឆៅជាតែបានភ្លើងទេអត់ស្គាល់ភ្លើងទេប៉ុន្តែថ្ងៃមួយផ្ទះបាញ់ឆេះភ្លើងឆេះព្រៃដល់វាឆេះសត្វទៅយកអាសត្វឆ្អិនមកញ៉ាំវាឆ្ងាញ់វាឆ្ងាញ់ចំណងគ្នាគឺអាភ្លើងនោះឆេះក៏បានភ្លើងហ្នឹងមកប៉ះដើរវាមិនស្គាល់ភ្លើងដល់បានទេកាលណាដុំភ្លើងមកអត់ដើរវារត់តាមស្ទឹងផងអីផងធ្លាក់ភ្លើងរត់ទៅដូចចំហើយថាដូចជាលោកគេទាំងមូលមិនដែលឃើញពលឺទេបើសិនជាបងប្អូននៅស្រុកខ្មែរពីដើមយើងរកទីងងឹតទៅស្រុកស្រែយើងឃើញភ្លើងភ្លឺខ្លះទៅយើងខ្លាចភ្លើងដុំភ្លើងភ្លឺមកភ្លើងព្រាយយើងខ្លាចមែនទេខ្ញុំខ្លាចមែនទេពីដើមឃើញភ្លើងអាចកាយអីខ្លះមកពីយូរហ្នឹងប៉ុន្តែ beautiful វាខ្លាចយើងដេកនៅទីវាលស្រែយើងឃើញមេឃនេះកាយឡើងពេញមេឃហើយអាចកាយខ្លះចុះឡើងភ្លើងចាស់ថាភ្លើងព្រាយឲ្យខ្លាចចុះដើមជ័យដើមពូបាក់សក់លែងយើងដើរតាមភ្លើងមកដើរខ្លាចដូច្នោះដូចជាបងប្អូននៅក្នុងពលឺក្នុងទីងងឹតនៅលោកីទាំងមូលពីព្រោះគេមិនដែលឃើញដំណឹងល្អគេមិនដែលឮព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទពេលណាដែលគេមកទទួលគ្រីស្ទានគេខ្លាចថា the world will cut me off the world ដែលបងប្អូនខ្ញុំនឹងឡើងទទួលស្គាល់ខ្ញុំពិតតែខ្ញុំមិនឡើងទទួលស្គាល់ខ្ញុំពីព្រោះខ្ញុំទទួលពលឺដ៏ពិតមួយណាបងប្អូននៅក្នុងទីងងឹតនេះគេអាចបានទទួលពលឺពេលដែលយើងបានទទួលពលឺនេះយើងបានបើកផ្នែកយើងឃើញថាអូវាជាការពិតរបស់ព្រះមែនដូចមកហើយយើងឃើញថា the Christmas was a blessing from God who can describe តែយើងអាច describe តែយើងអាចបញ្យល់តែយើងអាចអធិប្បាយឲ្យអស់អំពីសេចក្តីស្រឡាញ់របស់ព្រះដែលព្រះបានបញ្ជូនបរិយាមកត្រាស់មកដល់យើងបានទេដូចជាផលបានលើកចឹង The gift of God the grace of God is a gift of God is undescribable យើងមិនអាចបញ្យល់បាន
is too big. Suppose you be able to say the love of God about all things the Hebrew. យថាបើសិនជាស្លាបកាដូចជាដើមស្មៅហើយទឹកស៊ីឡូដូចជាអូសៀនដូចជាទឹកសមុទ្រទុំvới the same piece of the line របស់ព្រះក៏រីងទឹកសមុទ្រនឹងក៏ដោយក៏the same មិនបានក៏បញ្ចូលមិនបានក៏ដូច្នេះហើយបើសិនជា the wise seeking for God អ្នកប្រាជ្ញដែលកំពុងស្វែងរកព្រះប៉ុន្តែអ្នកល្ងងគិតក្នុងចិត្តថា there's no God the fool will say in his own heart there's no God ប៉ុន្តែ God reveal ទៅអ្នកណាแล้วGod បង្ហាញឲ្យអ្នកណាបានឃើញបើសិនជា why the king everybody is seeking for God but God has revealed to it but God revealed to the outcast ក៏បានបង្ហាញឃើញដល់អ្នកដែលគេមិនទទួលស្គាល់ដែលនៅខ្វៀលឈាមនៅតាមស្រែដែលដើរlike this sheep God revealed to those people so we are the blessing here that God revealed to us យើងអស់គ្នាមានពរមែនទែនដែលព្រះបានបង្ហាញឲ្យយើងឃើញហើយបានទទួលព្រះអង្គជាព្រះអង្គសង្គ្រោះដូច្នេះហើយ and proclaim the word of God ពួកអ្នកពង្រៀនជាអ្នកបានផ្សាយដំណឹងល្អនេះយកទៅប្រាប់គេណា proclaim the word of God tell of be the word of Jesus Christ not the king not the noble not the wise but the outcast the net that gave up on Job 1 Corinthians chapter 1:25 see for the fullness of God is the wiser than man and the weakness of God is stronger than man. If you have a time, read 1 Corinthians chapter 1:25 and try to understand. More or your, it's hard to understand. When you say for the fullness of God, for the fullness of God, and who can call God full? You know what Paul tried to mean. For the fullness of God is the wiser than man, and the weakness of God is stronger than man's strength. តែបើសេចក្តីរបស់ខ្លាំងលើរបស់ព្រះនោះមានប្រាជ្ញាជាមនុស្សហើយសេចក្តីកំសោយរបស់ព្រះក៏មានកម្លាំងជាមនុស្សដែរ In many times when Christ died on the cross the world say God ពេលដែលឃើញព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទចង់លើឈើឆ្កាងឬក៏វាទៅគេធ្វើបាបយ៉ាងខ្លាំងមែនទេលោកគេតែមួយថា It don't make sense it's a foolish it's stupid If Jesus Christ, the Son of God, why don't He use His power to refuse Himself? But the foolish also man that think God is a fool, but the foolish of God is wiser than man. ព្រោះទាំងអស់ឯងដែលការងំខ្លាំងរបស់ព្រះធ្វើនឹងមើលឃើញងំខ្លាំងមែនប៉ុន្តែជាការប្រាជ្ញាឈ្លាសវៃបើសិនជាយើងកំពារថាទោះបីសេចក្តីងំខ្លាំងរបស់ព្រះដែលយើងមើលឃើញក៏ដោយសេចក្តីប្រាជ្ញារបស់យើងមិនបានស្មើសេចក្តីងំខ្លាំងរបស់ព្រះទេដល់ដូចជាសោយរបស់ព្រះទោះបីយើងខ្លាំងប៉ុណ្ណាក៏ដោយ you compare to the weakness of God you can't even compare the weakness of God and how much more the strength of God the power of God can you describe this verse is mystery a lot and you have to go home and research for 1 Corinthians chapter 1:25 try to understand the fullness of God is wiser than man and the weakness of God is stronger than man's strengthដូច្នេះនេះជារដូវ Christmas ដែលយើងចាប់ផ្ដើមជាមួយគ្នាហើយយើងក៏ចាប់ផ្ដើមបន្តទៅទៀតដែលយើងតែមិនមែនធ្វើជុំគ្នាខ្ញុំក៏លើកចិត្តរបស់ពលថា we all stick together lies up and down but the promise of God is has to be fulfilled no matter what you try to change you're not going to change if he choose you to be something you will be something But if you want to be something, you're not going to be somebody. But let's God, be God, and let us be a different and to follow Him all the way. Looks like you're so much about more than patient you need to listen to the message. Sometimes I try every week. I ask God for wisdom so I can deliver some message that you start the common way. You'll be in that way, but we'll get back home. Try to prevent that too. Dissipate or rebuke you guys too much because I myself sometimes I cannot do it. But then you often found the breath of night of breath look at sorry for you. When you are weak, the power of God will rest in you. It's a lot.
David แต่ลูกเป็นเชนแล้วตลอดบทสรุปของชาติ
ដើម្បីពង្រីកក៏ត្រូវឲ្យបានធំធាត់ហើយឲ្យបានគេបានសង្គ្រោះដូចជាទូគុំយើងខ្ញុំដែរអង្គចាស់ឲ្យទូគុំបានដឹកចាំដល់ក្រុមជំនុំតូចនេះទូគុំសូមឲ្យទ្រង់បានសន្យាជាមួយទូគុំតទៅទៀតថាទ្រង់បានដឹកនាំយើងខ្ញុំទាំងគ្នាសង្ឃានេះហើយបានល្អហើយជាទីកប់ប្រទេសដល់ទ្រង់អង្គចាស់ឲ្យទូគុំនៅក្នុងសំសម្អាតចិត្តសម្អាតកាយដើម្បីឲ្យស្គមសពដើម្បីឲ្យទ្រង់បានពេញចិត្តនឹងទូគុំយើងខ្ញុំដើម្បីឲ្យបានសម្រេចបំណងទាំងអស់នេះគុំជាមួយបងប្អូនទូគុំដែលមានជំងឺរួមនៅទូគុំផងដែរទូគុំកូនចៅទាំងអស់គុំជាមួយកូនចៅរបស់ទូគុំយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាដែលមិនតន់chungទ្រង់ប្រម៉ែប្រមូលគេឲ្យមកចូលរបស់ទ្រង់តាមក្រុមជំនុំដ៏ល្អនេះផងចាទូគុំសូមអរគុណទ្រង់ឲ្យក្នុងពេលយើងទូគុំបែកបាក់បែកគ្នាចេញទៅវិញនេះសូមទ្រង់គុំជាមួយយើងតទៅទៀតក្នុងកិច្ចការធ្វើការបម្រើទ្រង់ឲ្យនឹកចាំពីប្រពររបស់ទ្រង់ឲ្យមានអំណរចេះឈួលដូចជាគ្រូបាបាស់ដោយលោកព្រះក្រាមដែលជាអ្នកដឹកនាំដ៏ធំមួយពីល្បី